tai borok kamai ke jora kaham suna time dong yang bagai kok kau hase Mia 16 December kumpui academy school playground no aro cricket tournament choli tongo ka tournament no srapsa aro khela choli tongo ba ang khoroksa mane naina nei taisa hamjak mani kaisa khela ba abon naina hanai ang thangmani angka suddenly borok school ni je field ni gate hapaika hapai it jaga khosaka poilani bor it jaga khosaka obon pore borok urat bari rifre gei bunani ni phaika angke kobang borok kharka angke ampore borok field ka saro phai stamp phuisa mane loge loge oke ani ango 50-60 jon akeri rifre gi phaika gan bunani phaika angke ang pore mas saka borok no ang to khariya tambai ke ang innocent ang aro kono involve gre na ang sini tipra motha tong na sini ot tipebo tongo ang kono aro involve gre just ang as a normal borok ngei ang aro khelna thangmasi angke ani uporo borok jemon ke khaika phai white seven latha kormo no hari phaika ang mana khaisuka koisuka ang aro kono gre ang kono involve gre am ting ke ang sekan khari thangka mone ang saka bang no ka haipans borok mania bokor ko phungsa aro 5 rekha borok ampor gonamurau dagar ke rekha borok ampor yakungo thayo borok ki rekha angka ampor engka ang bono saka ani khoroksa atio se bujagi tongkha ani khoroksa nokni borok se bujakha o incident no phungo incident no bujakha ama hen saka ampore kon mote lasteo ang mane saksam lioi borano thangsidi hnei sawai ang kon mote khari yo khata jaga nei omahaita angka abon bagai tini kaisa sanam sungman se amse borok kaisa warning riman khamo jarabo karon ground no to abo singa srai phajini simi ang srai ni simi tori taksu jara phaikya kabangma political party khanai tongo borok tam hanai mane srai rong nu khangke ei norok srai kutul baje thambai orta tong diam ti phana sauta mane one kind of bro warning phana ruwi norok no orni kutul di hini dagi ro but oro ke kon om hai chances se maya je borok ko saya direct se ground of phai direct se attack je nugo je no attack om hai ke kabangma aro ani palok tongo tai kabangma sin artisan borok bo tongo aro karon sing to aro kono political ni aro matter ya ob just khela se nei aro jotobin hamjak lai katha lai sing aro je khelao nailai tongmasi inke ama hajarao borok ma ke attack hemen bagi black ke chajagya te kaisa jaga sanam sungo tini TPF ni borok judi sini thani bo borok nakar saina ke sina tomosom initian borok no angti he borok no borok tomosom borok yagrmani obon borok judi stop khayang ke boni upore case FIR ing thanai boni upore section asuk thanai abon pore sing borok ni problem borok te potor face kainai am pore te kaisa sanam sung last deo sini atisani sini GS boni uporo miani je gotna আর জায়গা গতনা গো বতলে কোনো ইনভলভ সিকরি ব কাইসা খেলা নাই দমানি আর জায়গা বিনা দোষী বন হাইনো থাঙ্গই আর জায়গা TPF ni je khemrang rok porok sini GS ni pora hamla khlaimani boni karon tino sing oro radapur thana go case doni bai ma phalai ja aro khela kena ar jaga bo kaisa cricket khela cholai tongmani o khela no bo naini thang thani go ar jaga bo amon thai gotna go manjagei bo boni sago dukho mangei bokro rok go bujakha angke te ya thero bujakha bono sing doctor thangai phunuk laika phunogoi no boni pore case so sing ma phailila target ai borok ni khago songjak na borok je buskango mane chini atisani GS no nugui borok teibo botai ke khago khaga khana kaisa GS no bono puari nangnai hilai haikena teibo bono hamla klaijaka tei rok khana kharei thangai isa basa oi thangka